Hello tout le monde, aujourd'hui je suis super contente de vous retrouver, enfin. Et aujourd'hui on va parler de Ben Hicking. Voilà, j'ai essayé de l'inviter, mais il a pas trop pu venir quoi. C'est-à-dire qu'il est mort. Donc Ben Hicking, de son vrai nom, Benjamin Earl Nelson, ou plutôt Benjamin Earl Nelson. C'est un chanteur-compositeur américain de blues, jazzy. Il a commencé à chanter dès son plus jeune âge dans le chœur du gospel local, pour ensuite former plusieurs groupes. Et l'un de ses groupes, le plus connu, était The Drifters. Putain, c'est une personne qui est continuellement en mouvement. C'est un peu un nomade. Ensuite, il a fait carrière solo et direct. Un grand succès. Il devient donc célèbre dans les années 60 avec son tube Stand By Me. Pas pour rien qu'on la reprend. Je deviens un peu gogole. Vous me connaissiez pas comme ça, mais maintenant, c'est trop tard. Et d'ailleurs, en parlant de ce titre-là, elle est inspirée d'une chanson de gospel. On revient à ses origines. Lord Stand By Me. Malheureusement, ce roi de la blues est aujourd'hui mort. Il y a maintenant 2 ans. En 76 ans de vie, il a fait 22 albums. Et maintenant que j'ai fini mon blabla, place à la vidéo. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see, no, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. When the sky that we look upon should tumble and fall, all the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me.